adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, raida twi chongjak Bharatni elembakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. Ang oro EM hwnwi nai, ani sak baithang bai, ani ichha bai ang samung tangya. Ani party tongo, plus ani executive committee tongo. Borok baino thansa khlaiwi development tamo khlaiman, chwng uansuknai. Tabuk phano kwbangma chini Tiprasa amchaio yango toto lama kwrwi, chingkhari kwrwi ba kwbangma jwngjal tongo. Aboni loge loge chini jotono se kotor kuk wngkha je unemployed, je bekar, bekarni je songkha bangwi tongkha, mo bekarrokno chwng bahai khaiwi bongni samungno chwng riman, nini tamni chakri phano wngthung ba nini bongni loan ni bebosta phano wngthung, aborokno chwng bahai khe khlaiman abo chwng uansuklainai. Kwbangma elaka o chini tak phano kwbangma sujuk tongo, industry o chwng romdi, rubber factory khainani ba kwbangma romdi, handloom technology o kwbangma samung khlai mano. Ar tarpore ARDO bo kwbangma chini borokno kwbangma farm tam, cattle farm rok khlainai, poultry farm, piggery farm rwinai, rang rok ajirinani aborok bo chwng chaitok lainai. Chini 2 bosor jabot chini kwbangma chini EM sir song, chini CM sir song rok kaham kheno borok bo samung tang tongo. Kintu oro chwng belai kheno bwkhao nango, Rajya Sarkar chini je, tamni bono je propose je budget, je budget Rajya Sarkar rohornani kok riwi phano se rohorya wngmani abo se sobcheye chini durbhagyo. Chwngno oro buma mathoino jebabe thwngwi, buma mathoi bwsano thwngmani hai, omo hai khe chwngno tabuk thwngwi tongo. Tabuk porjonto chwng tini 2022, 2023 ni je yearly je bini budget paithakha, aboni pore phano chwng rang tak phano je manani kok tongmani tak phano manya kho. Tabuk kwtal bosor phaikha, tabuk borok sakha, "Thik ase, norok 1100 koti norok khlaidi," tabuk khlaikha, tabuk porjonto rang phaiya kho. Tabuk sorkari kormocharini beton se chwng habudu sai ma tongo. Khe chwng buphuru development khainai? Twi ni obab tongo kami amchaio, tabuk kwbangma parani borok twi manwngya, lama rogo himlaio, rasta rogo khlailaio. Kwbangma borok nok huk kwrwi, kwbangma amchaio thangkha khe school o teacher kwrwi, student twrwk twrwk komwi tongo. Tamoni karon khe quality education maya chini Tiprasa amchaio. Bono chwng bahai khe quality education ri man, abono chwng jotto bai no chaitongnai, bahai khe chini lama rokno, bahai khe chini amchaini, chini Tiprasa rokni je baniyano tei phuari man, bahai khe industry o teibo chini borokno kasari man, jara jumiya tongnai rok, bongni tamo obab tong, jara tabuk kwbangma chini borok tongo, je borok.